Djasabra anochi den kaya ku tin pasùit di Misi Playa a surgi un pelea formal unda tres mucha hòmber a bringa ku un otro mucha hòmber te ku lo haya un hinká den su lomba. Mesora vários patruya di Oranjestad a keda dirigí na e sitio i na yegada di patruya a bin enkontrá ku solamente un mucha hòmber den e kaya patras di Ex Favorito. E víktima a informá polis ku un grupo di tres mucha hòmber a bringa kuné i tambe a hink'é ku arma blanko den su lomba. Mesora un búskeda pa e tres mucha hòmbernan a kuminsá, pero esaki tabata sin resultado. Ambulans a keda informá di e kaso aki i a presentá na e sitio kaminda paramédikonan a brinda asistensia médiko i despues a transportá e hóben pa hospital unda lo haya tratamentu médiko avansá. Djadomingo anochi na Sentro di Hustisia agentenan polisial sintá paden a skucha un desordo dilanti i momento ku bai investigá a bin enkontrá ku un hòmber tur na sanger. Debí ku e hòmber tabata poko agresivo e polisnan a haña na mes ta bui e hòmber aki na stul. Ambulans a keda solisitá pa presentá na Sentro di Hustisia i miéntras ku tabata sperando ku ambulans yega, e dicho hòmber a indiká na polis ku ta un grupo di hòmber lo mester a bringa kuné. Na yegada di paramédiko a stabilisá e hòmber i mesora a transport'é pa hospital unda lo haña tratamentu médiko avansá. Algun ratu despues di e sosedido na Sentro di Hustisia, un grupo di persona a yega warda di polis. E grupo aki tabata e personanan ku a mira kon algun hòmber a bringa ku e víktima ku ambulans a transportá pa hospital. I segun nan a indiká na polis ku nan a bai brinda yudansa n'e hòmber pero durante esaki E hòmber esta e víktima no mester a pasa un man den glas di outo di un hende i a destruí esaki. E grupo no a keda kontentu ku esaki debí ku ta yuda na bai yuda pero e hòmber a hasi e akto aki. Polis ta tuma denunsia i informá rishèrsnan di e kaso aki. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia.